Tiyo, kalma lang tiyo ha. Pag start, libot lang, kalma. Bahalang pilde, basta dili maka. Igit. Go, don't be shy! Don't be shy! Tira! Uba ni na pud mi ninyo mga swaki. Uba na ako ang Warab Suns Racing Team. Labi na sa mo ang 65cc rider si Manong Abada ug amo ang PW rider nga si Tiu Abada. Abot na ta sa race. Dang. Lain ang kapanahonan ba? Medyo lain jud ang panahon ani mga swaki, pero sa di inaasahang pangyayari nakita na ko si Idol Kylie mao nang tsada akong good morning. Morning dol, morning. Parot G. Saan naman eh? Saan naman tani? Can you say Harvard? Harvard! Nag-practice? G, okay, musta practice? Okay, mga galaw. The moves, the record, the lower, the Harvard, the penguin, ang shark, ang penguin. Pahit bago tabots. Are you ready? Josh, go with the start, go with the berm, go with your, but always remember, raise your head and brush your teeth. Papunta na po kami sa starting gate. 65cc, first hit. Able! Pagtas! Oh, ang mekaniko, loy kayo mekaniko. Ang rider, hihay kayo. Mas maayo mo na solo-solo para mapil ninyo ang moment. Solo gid mo, solo. Isa-isa. Oh. Solo gid ay. Isa first. Pang, kana smile yun. Second. Okay. Second. Okay. Third. Katulo. Third. Okay. Smile po. Cute po kayo. Oh, karan. Fourth. Ikaw pa. Di ba katong Oh. Dagay pa na siya karon. Tanawa ninyo. Ano number niya ya? Kani oh. Kaning usama niya. 413. Ay 412. Timan lang ninyo. Ikan last. Kana pa kayo eh. Okay na? Salamat. Are you ready to rumble yourself, your purpose to your life? Just start yourself. Follow your dreams. Okay? Be brave. Away. Bawal dito. Sir, what is your preparation for this race? Huh? Be fast. Wow. English, huh? Harvard. So we are going to our PW50 powered by Matthew Abada 28, and we are gonna witness their Harvard. Chika sila. Shika. Yo, this is the Buena PW50 by Matthew Abada. Kaway, Teo. Kaway. So, while sila ka PW, opat ka PW. Pero si Matthew ang pinakagwapo. Okira. Pwede pakis. Dol, kaya natin to, Dol. Kahit ano man mangyari, basta nandyan si Lord, laban lang tayo. Okay? Just go with the flow. Yo, adat yo ha? Jump. Pugong lang, pugong. Always remember that. Always raise your head and brush your teeth. Unsa Harvard? Bakbakan na Tiu. Fighting for second.
Dili si Matthew. Kaning third. Ala, nagpinki sila. Ilang! Kalma lang ha, kalma. Sige, padayon. It's okay. Don't be shy. Oh, no. Thank you, Honda. 5.5 pang. Ano mo, smile. Yes, smile. Smile. Tara yung kamera ko. Tira! Arbat! Focus! Sige, kanila isa lang! Bakbakanay! Tiyo! Ala, nagtama na! Ala! Naka-outside! Ala! Naka-outside! Seka na si Tiyo! Inside! Okay, buka! Ala! Ay, nakaraw! Nakarmatay! Sayang kayo! Inside! Sige lang! Sayang nakarang Race results mga swake, 7th si Manong sa 65cc and si Mateo is 3rd sa PW50. Congrats Warab Sansans Racing Team and MA Brothers. Sige lang, wala man tayo correction rin, manikwi. Right A. Okay, then right here. MA Brothers. A. Right, so. Okay. Okay. Another pa dito. There's a lot of many there. Okay, last one. Oh, there's a lot of many there. Padayon tagkumon na ninyo ha. Kaya dili nang dili lumba ila. Dili ta practice yung motor, practice mo ta sulat. Kail, ako ingon ba? Kana nga jump out, taas mo kay na niya. Maabot ani mo bata pa man ka? Okay, oy. Ano man? Sus, kabalo lang ka unsa ka taas akong gibati sa iya. Baby, hindi uubra. Kahit lumuha ka, pasensya kung ganda.